Bansawt fapa Za Lian, ṭhen 38nak. Za Lian le a naulei pawl cun Khuangtum lam an pan. An lak ih mi hrekkhat tla cu an hriamnam hman an khop lo zia le an tha a za zukzo ti theih theih cun zinsak lam ih petek kai phahnak khal an um phahphah. A hleice in Bualhmun khuatlangval pawl tla cu tikcu le caan kha can an rak zir aw ih an rak tat hriam aw ih tuiṭum ih an ral beih hi cu an duhthu a sam lo zet. Asinain tu dinhmun ahcun nehtu dinhmun ah an ding ih anmah hohatu pa Za Lian cun kan ral do hi kan ṭheh hrih lo, a hram lawlaw in kan phawi ding a ti ih ruangah hiti vek ih Khuangtum lam an pannak san khal a si. Sun hnu in an poksuak ih a thaizing zing pit khuavang hlan ahcun Khuangtum khuahnar an thleng thlang. Za Lian cun a dungthlun a naulei pawl hnenah cun, "Kan lak ih ṭhenthum ṭhenkhat in Khuangtum khua hi nan rak kulh ding. A dang ṭhenhnih pawl cun Khuangtum khualalpa Hrangling ih run inn kan pan ding," a ti ih tawkfang an von cawl ih cu ihsi cun mi hrek in Khuangtum khua kulh ding cun keh le vorh ah an pial cih. A dang pawl cun Khuangtum khua cu an pan. Khuangtum khua an hong lut ih mi hrekkhat tla cu zing an rak tho phahphah zo ih pacang ral do ding ih an khua khuasung rori ah cuzat an ra lut khul kho cu an mang a bang zet. Za Lian cun, "Zozo khal tar cak vak lo lituk ti lo cu an khualalpa Hrangling ih tualrawn tiang kan khor thluh ding," a ti ih ruangah nupinu nauhak ke ti lo, berhcep lituk lo pawl tla cu Hrangling ih khua ahcun an ṭap thul, an rak thul. Asinain zohman kut an thlak lo ih inn khatte hman an ursak lo. Mi hrekkhat tla cun, "Himi kan ral pawl in an sal ah in hruai ding a si hi maw? Ka nu ka duh thei lo," tiah tla cun an ṭap. Cuti vek ih an ṭong thawm rak theitu Za Lian ih naulei pawl tla cun, "E, ṭap hlah uh, ṭap hlah uh, kannih hi nan ral kan si lo. A ziang ṭong khat hmang kan nu le kan pa, kan pi le kan pu san ihsi ih hrin khat si maw kan si? Nan khua ah hin thudik hai lang dingin si maw kan rat, ṭap hrimhrim hlah uh," a ti ih an von lem tikah Khuangtum khua pawl cun zum ding maw zum lo ding ti ka thei lo cun ka ang huau hi le mitphawk keukeu cun cu pawl cu an zoh ve. Si e, hiti vek ih an hmuh dah lo ral in an khualalpa tualsum rawn pan ding ih a hot ih an hot so durdo hi an mang a bang zet tho. Hi tikcu caan ah hin an thlen hlan ih Khuangtum khualalpa ih inn ih dung rak siptu, rak tlantlungtu pawl minung 40 ṭha lai tla cun Khuangtum khualalpa Hrangling ih inn cu an rak kulh ṭhepṭhep. Hrangling ih inn tla cu an hong naih vivo tikah cun Bansawt cun tualrawn ihsi cun a hei auh lut lo ih, "Hrangling, na ra suak ding maw? Kan kut ah na pe aw ding maw? Ziangtin saw si ding? Na khua ah hin na khuami pawl in thudik an theih theinak dingah ra suak aw," tiah cun a vun auh. Hiti ih a tinak san khal hi Hrangling hin a khua siseh, a naupa ih lalnak khua pawl hnenah siseh, Raltinkham te unau za pawl in kan khua nuai cimit thluh an tum ih kan khuaram pawl milonsak thluh an tum ti ih thuphan per tahratin anmah do ding ih tawthawh vek ih a rak rel awk ruang khalah a si. Cuih thu rak thei keukeutu Za Lian cun Hrangling amah rori hin thuphan a per zia hi a khuami pawl hnenah rel suak, sim suak sehla ti hi Za Lian ih beisei bikmi a si. Hi lai caan ah hin Hrangling ih tual le Hrangling ih inn kimvel cun a khuami pacang ṭha le tlangval cakvak pawl cun mi hrek in meithal zun an keng ih mi hrek in feipi le namsau thawn cuticun an rak kil ṭhepṭhep. Za Lian cun, "Nan khua hi kan lo kulh ṭhepṭhep thluh zo. A ziang ti kong zawng khal in nan nun khuasuah theinak ding a um lo. Kan pi kan pu san lai ihsi in ṭong khat hmang le ral hman rak do tlang dah zo kan si ih, tuini ah hin nan khua ah hin thisen suah ding ih ra khal kan si lo," a von ti tak nain zohman in an lung nawn lo. Ziang ruangah ti len Farṭuah kurung ih khatluk hriamnam hmang ih an rak tawng awk ih ruangah khan a si. Hi lai caan ah hin Khuangtum khua an pasalṭha Thawmling cun, "Kan khua in kulh ṭhepṭhep a si ngai ahcun, kan khua in kulh ṭhepṭhep thluh ruangah maw si a hiti ih hro nan suan kung ko ciamco," a von ti. Cuih zawngah Zalian cun kuai a von tum lohli ih an khua kimvel ihsi cun, khuataw khualu an keh le vorh ihsi cun kuai cun a ron sawn. An ron sawn ruri hai ih cutikah cun Khuangtum khua mipi pawl le amah Thawmling rori khal in in kulh thluh ngaingai a si ti cu a thei fiang ih, asinain Thawmling hin, "Keimah in lan hnu, in pah hnu lo ahcun kan khualalpa hi nan kut zungzim hman in nan tawk nan tham thei lo ding. Mi ralṭha nan um a si le khon keimah hi in run tawng hmaisa uh," a ti zawngah tla cun a tawngphu ih a namsau tla cu a von phorh ih hnget zet cun a hum ih a ding ṭeṭe. Zalian cun, "E, cuti si hlah e, thu ṭha tein kan rel theimi a si," a ti tak nain Thawmling cun, "Mipa fa kan si ahcun ngam le ngam cu kan tawng aw ding a si. Mipa fa timi cun damrei kan ṭul lo, kan khua le kan miphun, kan hrin kan hnam hrang ih kan thih ahcun nun man nei bik kan si thotho. A ziah ngah hen ha maw? Raltinkham te ih unau za pawl hin a hiti ih kan um men cu in do ih kan khua le kan ram cu mi lonsak an tum," ti ahcun a thinheng amahte a hrosa aw vivo ih Zalian cun a ṭongkam hman pawl cu a von theih tikah cun thudik lo an khualalpa Hrangling hin a fah ti cu himi a khalah hin fiang zetin a von thei. Zalian cun, "A cuti ih ṭha te ih thurelpi theih lo na si awkah khoi saw," ti zawngah cun a meithal cu a kiang ih rak ding pa cu a von pe ih cuih zawngah anih khal cun a namtong cu a von phorh ve. Tual car ah cun Zalian khal cu a ke a vong kar ih ṭhal ni sat kheng leng lai a si thawn an tual ih leiphut tla cu a nasa zet. Thawmling khal cun Zalian cu a ra pan ih a ra pel ve ṭhuamṭho. Zalian ih zum loh lai ah Thawmling cun a ra zon hlukhli ih asinain Bansawt fapa Zalian hi annih vek milu hman khai ṭhi ṭha mumal hrih lo pawl, hiti vek pawl hrangah cun tawng ding ci a rak si lo hen ha. Zalian cun a rak bum ih a bum zawngah a ke a rak phet man. Cule veten Thawmling cu a hmaiah a bok thlurh thli ih a ka khat laipi tla cu, leivut tla cu a ka sungah a lut. Thawmling cu thawhsal a von tum tak nain cuih zawngah Zalian ih namtong cu Thawmling ih hngawngah cun a rak thleng man. Thawmling cu a von khuh ih a ka ih leivut pawl tla cu a khak suak burhbo hnuah, "I that aw, ka nunnak hi la awla ka lu khal hi la aw. Cuih hnuah kan khualalpa cu na tong ding," a von ti. Zalian cun, "Si hlah e, milu la dingin nan khua ah kan ra lo. Nang khal ṭha tein um thlang aw," ti zawngah Thawmling ih ban ah cun a von kaihsak ih a von tho. Amah a rak zohtu pawl cun Thawmling in cang a thawh pang kei ti ahcun an rak ṭim surso. Asinain Thawmling khal cun Zalian ih mitmeng ṭha te a zoh tikah thinhengnak le thuphanpernak mitmeng Zalian ih mit ih a hmuh lo ih ruangah cun dai te cun a um ve. Cuih an cangvei dan rak hmu thluhtu Khuangtum khualalpa Hrangling khal cun, "A net tiang ka ṭang thei nawn lo ding, ziang a va si khal len," a ti hen ha maw si ding? A thinlung a rak nem deuh thlang. Zalian cun Hrangling cu a von auh lul lo lala ih, "Khuangtum khualal Hrangling, na khuami pawl na bumnak le thil ṭha lo tuah ih tuiṭum ih ral cok thotu le hramthoktu bik na sinak hi na khuami pawl hnenah na rel ding. Na rel lo a si ahcun nangmah le na nupi fanau, na tesinfa, na tu tiang in an nunnak zuah loin an lu kan la thluh ding," ti ahcun Zalian thinheng sup aw thei nawn lo khal cun a hei hro ve. Cutikah innsung ihsi tla cun Hrangling tla cu a ra kar suak ṭuamṭo ih a mitmeng a hoiher dan ahcun a mithmai a pan lo ih thiam awk lonak le ningzahnak in a khat ti cu theih a thei. Cule veten Zalian cun, "Khuangtum khua pawl, le tuini ih hi hmun ih a umtu pawl rak thei hnik uh law, nan khualalpa Hrangling hin nan khuaram kauh a duh ih ruangah hin kan khualal Bualhmun khualal Rotinmang ih fanu Hleitlem tla cu a hmaisa bik ah a fapa ih nupi dingin ra bum an tum ih an thangkam a per ṭhelh. A veihnihnak ah a ral bangin a kei in an ra kai ih an ra hruai ih cumi khal a per ṭhelh thotho ih an lak ih mi pakhat lawng nungdam in a tlansuak thei. Tuiṭum ah a veithumnak ah hitihin an khuaram karhter a duh ih ruangah amah a khuami pawl hnen rori le a unau hnen rori hmanah thuphan per in kanmah lam ihsi in tawthawhmi le nan ram kan lo lon duh ih ruang vek ah thu polcop in hiti vek ih thu a relnak san hi a si. Amah in hi thu hi amai tawthawhmi a si le si lo thudik ron rel hen seh, ti ahcun Zalian cu a thinheng tuk hen ha, a mit khal cu a sen hrehre. Khuangtum khualalpa Hrangling khal cun a khuami pawl hnenah ngaithiam tla cu a dil ih tu ih Zalian ih thusimmi pawl hmuahhmuah kha a dik thu pawl tla cu a von sim ih an khuaram ramkau tak an neih theinak ding ih kua a rak khermi a si thu pawl tla cun net a von khar ve. Cuih zawng ahcun a rinsan em emmi amai khua a pasal ṭha neihsun Thawmling cun a hi vek lal thuphan per hmang si maw kan rak lo neih? Nangmah ih ruangah tuini ahhin kan suahpi kan u le kan nau mi tampi in an nunnak an liam, khuisaw keimah ti zawngah an khualalpa Hrangling lam pan cun a va dok phei zut zi ih a zawi kham man lo cun Hrangling ih hngawng ahcun a va sat ih a tan hlukli. Hrangling ih lu cu an tual ahcun a ril tualto. Zohman in don le kham an tum nawn lo. Hi lawng a si lo ih Khuangtum khua pawl hin an khualalpa Hrangling ih ruangah an duhdawtmi an pasal, an duhdawtmi an pa, an duhdawtmi an fapa pawl mi tampi nunnak a liam ih ruangah hin Hrangling ih nupi fanau le a tu le tiang in Khuangtum ah hin um nawn hlah hai seh, ti ah tla cun an thinheng an au suak, an ṭap an rak celcel. Mi hrekkhat in le khon a nupi fanau lei pawl, an tu lei pawl tiang kut rak thlak duhtu an um ih ruangah Zalian cun mi in thil a tisual pang thei. Asinain tu ah nan khualalpa Hrangling hi amah khal hi leitlun ah a um nawn lo. Cuih ruangah a nupi fanau le a tu le fa san tiang ih hiti vek ih ti ding a si lo. Nan khua ih um rem nan ti lo a si le khon ṭha tein thlah liam uh. Ziang maw titi ih kut thlak pang, hriamlek pang nan um a si ahcun kanmai pawl in kan run ding ih kanmai par ih kut thlak hriamthlak ah nan cang pang ding, ti ahcun a von dawn. Cuti lo sisehla Khuangtum khua pawl hin an lal Hrangling ih nupi fanau le a tu le tiang hin thah cimit thluh duhnak lungput an rak nei man zo. Cutikah cun thudik umtu dan an theih tikah cun Khuangtum khua pawl cu khatlam ih ninghan riahsiatnak, khatlam ih lungawinak thaw cun an khat. Zalian cun hiti a si ih ruangah tuihnu lam hrimhrim ah nan khua a feh dan ding le nan khuaram thu le hla pawl cu Lungpho khualalpa Raltinkham te unau za in nan khua parah hin lai an rel thlang ding. Cu lawng a si lo, Hrangling ih unaupa ih lalnak khua pawl siseh, hi kiangkap khalah hin Hrangling tel lo midang lal tampi khal thuphan per ih hiti vek ih hrokhrawl suah an um vivo a si ahcun kan dim doih zik lo, ti ah tla cun a ṭong a von net ih kuai a von tum leh sal ih cutikah cun Khuangtum khua rak kulh ṭhepṭheptu a naulei pawl tla cu an rong khawm hngulhngo ih cuticun hi ni hi cu Khuangtum khua ih minung an punkhawm tam bik ṭum khal a si ding. Zalian cun a naulei pawl hnenah ziang a va si khal len Lungpho lam kan pan phot ding. Lungpho ihsi in kanmah le khaw te ciar kan pan ding, ti ah tla cun a naulei pawl hnen ih a ti hnuah Khuangtum khua cu an suahsan ih Raltinkham ih lalnak Lungpho lam pan cun hi ni ah hin an pok suak cih. Zamrang zetin an theitawk suah cun an feh. An ril a rawn tuk caan ah a lamlak ah ei ding ta cu an timtuah phah ih a ni hnihnak sun laifang hrawngah tla cun Lungpho khua cu an naih cuahco thlang. Mi hrek cun an khua a lang thei le vete ihsi in a hleice in Lungpho khua pawl tla cun meithal zian lawng tla cu an kap puak durdo ih an meithal kap puak tla cu a sawn aw a sangsang tein an kap puak rero. Meithal zun ziangmawzat an kai thawn hi ni hi cu hi khua le ram kiangkap hrawng ih meithal kah puah tam bik ṭum khal a si zum a um. An thawm le an vang rak theitu pawl, Lungpho khua pawl tla cun an khualalpa Raltinkham hnenah zual an hong kho ih Raltinkham in cuih thu a theih leh vete cun, "E, ka khua, ka mi le ka sa pawl ral neh in an ra tlung a si cu," a ti zawngah an tlangaupa tla cu zamrang tein a ko ih, "Kan khua ah hin minung ziangzat meng mikhual khuallian kan nei ding ti kan thei lo. Cuih ruangah ka sia sehnih le ka vok pathum rori nan rak that ding ih tuizan ah hin kan ral neh lomnak hrangah hin an hrangah zanriah kan rak timtuahsak ding a si. A remcang cang tlangval na ko ding, na hruai ding ih cuticun thil dang hmuahhmuah cu a cang thei tawkin, a zamrang thei tawkin nan rak timtuah ding," tiah tla cun a tlangaupa ih hnenah tla cun thu a pe ih amah thlun dingah a khawnbawl lakih mi pahnih khal cu Raltinkham hin a fial cih. Cuti vekin Zalian lei pawl cun Lungpho khua an rak naih vivo thlang, an khuahnar an thlen tla cun pacang ṭha hrekkhat pawl tla cun ral nehnak khuate hla tla cu an run sam vuangvo ih a caan caan len meithal an kap puak durdo. Cuticun Raltinkham ih tualsum rawn cu an ra thleng. Raltinkham le Lungpho khua pawl tla cun lungawi sopar tein an rak hmuak ih mi hrekkhat tla cun an fapa an hmu leh ih mi hrekkhat tla cun an pasal an hmu leh. Tuihlan ih e an rak ngai aw ho maw ti ih zohman ih an theih dah lo pawl khal kha an fala le in an rak hmuh aw tikah cun hi ni ah hi cun an lung a awi tuk ruangah hen ha maw a zohman thup aw thei loin a ze hi tei pahnih hi an rak cai aw nan ho maw ti ahcun an khuami pawl in an theih phah tho. Cuticun hi ni hi Lungpho khua ah hin ral neh an lawm ih an hlim an nuam tla ngaingai. Lungpho khua ahcun ral neh an lawm ih an khualalpa Raltinkham in ral dotu mipa le a khua ralṭha pawl siseh, khuadang ihsi a ratu mi ralṭha pawl thawn zanriah puar takin an ei khawm. Lungpho khuami hrekkhat pawl tla cun kan khualalpa Raltinkham ih u le nau pawl khua ihsi hin hi tlukin mi cak le mi ralṭha, ral do thei mipa kan rak um ding ti hi kan ruat ban hrimhrim lo, tiah an ṭong suak ve rori. Zanriah an von ei khawpi tawk fang hnu tla cun Raltinkham tla cun khuatin ihsi ih pasalṭha, mi cak le an rinsan tlak anmah hruaitu hleice deuh pawl tla cu a lalkhawnbawl pawl hnenah hruaikhawm ih a inn sungah thurelpi ding a neih thu tla cu a sim hai ih cuticun a lalkhawnbawl le a upa hrekkhat pawl, bengvar deuh hrekkhat pawl tla cun an simkhawm vivo. Mi hrek tla cun an mang a bang zet. Tu ah ral nehnak lawm in ruai kan ṭheh ih a himi a tuizan lala ih thupi hlapi zet thu von relkhawm ding um te cu a ziang thu le lam hen ha maw si ding, tiah tla cun an mang a bang zet. Tawkfang hnu cun Lungpho khualalpa Raltinkham ih run inn sungah tla cun an tokhawm vualvi hai ih Raltinkham ih hmurphun suak ding tla cu an bawh ṭhepṭhep. Raltinkham cun, tu kan dinhmun ah kan domi ral, Khuangtum lam siseh, Sukte le Kamhau lam ṭangkhawm pawl khal kan cungzing nui zarah kan sir hman an sik lo. Nan ralṭhatnak le nan khua le nan ram kilhim nan duhnak le nan hrin nan hnam nan duhdawt ih ruangah ti cu a zawi pheh theih loin kan theih fingfing khal ka zum. Asinain tu ah hin a ṭum hnihnak ding karbak kan kar a ṭul, a ti zawng ahcun mikhual pahnih tla cu a von ko suak ih Bukpi khua pawl cun a ze an rak ti. Ziangahtile hi mikhual pahnih hi Bukpi khua ihsi in an lal Hauthang in palai a rak thlahmi pahnih an si. Palai pakhat sawn ṭongkam thiam deuh le calcang deuh sawn Liankhuai cun a khuami pawl a von hmuh tikah cun a lungvek a zur zik lamlam. Cutikah Raltinkham cun, "Liankhuai, nangmah rori in nan khua ih a cangmi thil le hi hmun ih nan rannak san pawl hi von phuang hnik hen law," tiah tla cun Liankhuai cu thusim relnak ding caan a pek tikah Liankhuai cun, "Si e, khati ih kan khua pasalṭha le kan tlangval neihsun pawl hmuahhmuah tuiṭum ral do ding ih an feh ih a thaisun ah khan kan pawn ralkhat Lusei ram Sailo lal cun kan hnenah palai a rak thlah. Ziang ruangah ti le khon a khuami le a pasalṭha neihsun pawl mi pasarih rori an lu a hlo ih cu lawng a si lo, meithal zun hnih thawn a hlo. Cuih ruangah cuih neh tla cu an rak zawt tikah kan khua thawn a nei awk bik ih ruangah kan khua ah hiti vekin palai a rak thlahnak a si. Sailo lal hin tuihnu ni sarih ah ka khuami ka pasalṭha pawl ih luruh le meithal zun hnih ka khua ih nan rak keng sal lo a si ahcun ka suahpi ka u le ka nau pawl thawn nan khua bukpi tla hi cu vutcam ah kan canter thluh ding. Milai hrimhrim nungdam in zohman kan lo zuah lo ding, ti ih a rak hringhro ih ruangah Bukpi khua ihsin Raltinkham ih lalnak Lungpho tiang palai an ratnak san a si. Cutivek thuhla a von simrel tikah cun Bukpi khua pawl cu an mang a bangin innlam an nupi fanau le an nu le an pa tla cu an von ruat har sal zet. Asinain cutikah Raltinkham cun ziang a va si khal len, tu hi kan hrangah tikcu caan ṭha a si ih kan hrang ih nitleu a um lai caan a si tiin ka ruat. Nan lungkim tlang le ṭha nan ti tlang a si ahcun hi Lungpho khua ihsi hin Bukpi lam pan sehla Bukpi siatsuah ih nuaici mitthluh a tumtu, kan pawn khatlam ral ih a umtu Lusei ram milai pawl hrimhrim a zokhal kan khua le kan ram sung ih ke a rak kar luttu pawl cu zohman nungdam in kan rak zuah ce zik lo, tiah tla cun a von hrosa aw ve. Cutikah Raltinkham cun, tuiṭum khalah hin rem nan ti tlang a si ahcun Bansawt fapa Zalian hin ralrel in lo hoha sehla tiah ka tlang upa pawl thawn, ka khawnbawl pawl thawn in remruatnak kan rak nei. Thuhla dang pawl hmuahhmuah cu nanmai kut sungah um ko seh, tiah tla cun a hmai ih rak to ṭhepṭhep khuakhat pasalṭha, mi cakvak le ralrel thiam rem thei zet pawl hnenah cun Raltinkham cun anmah ṭihzah upat thiam zetin an hrangah cun an duhthu rel ve ding cun caan tla cu a von pe. Cutikah mi hrek tla cun, "E, kan suahpi kan u le kan nau Bukpi khua pawl thinphang mangbang ih an um lai ah a ziang ruangah saw kannih kan nupi kawngpar ah kan zauhuah hi thei ding?" an ti. Mi hrek in len, hitivek tikcu caan lai lakah a ziangtin saw kan khua ah kan mai run in kan luanglu hnuai ah cun thinnuam te cun kan um huah hi thei ding? Kan thih len kan khua le kan ram hrangah kan thi ding ih kan nungdam a si khal len kan khua le kan ram, kan miphun hrangah si maw kan nundam ding, tiah tla cun an kut an tum ih an kut tum tla cu pacang ṭha tifam cu a awn ṭhup ṭheu. Cutikah Raltinkham khal cu a lung a awi ngaingai. A naule ih khua pawl hin a thu an ngai ih hitluk in khuatin ah lungrualnak le hrin le hnam duhdawtnak, khua le ram kilhim duhnak tumpi an nei ih an ral khal a ṭha ti a hmuh tikah hin Raltinkham rori khal hi a lung a awi zet. Cutikah cun Zalian cun, "Cuti a si ahcun kan lalpa Raltinkham ih ṭong le a aw aan pawl hmuahhmuah zokhal in kan cingkeng in ka zum. Bukpi khualam pan dingin thaizing zing pit ihsin kan pok suak ding ih mi hrekkhat nuam hnai lo le hriamhma pu kan um a si le khon mah le khuate cio khal pan sehla, Cuti lo midang pawl hmuahhmuah hi cun kan hrin kan hnampi, kan u le kan nau pawl hrangah hin kan nun hi kan thap leh ding a si, tiah tla cun a pasalṭha pi pawl le khuakhat ih hohatu pawl tla cu a sim ih, cuticun hi zan hi an thurel khawm tla cu an ṭiak. Hi zan hi cu Bukpi khua pawl tla cu an itthat ṭhiṭha thei lo. An khua an thlen hlanah hin ziang maw ti tiin Ṭiau ral Lusei pawl, Sailo pawl hin an khua tla hi rak pan pang hai sehla, an nupi fanau, an nu le an pa, an suahsempi unau pawl kha nungdam in an hmu nawn zik si lo ti vek an ruah tikah hin an thin a bang ngaingai. A thaizing zing pitte ah tla cun Bukpi khualam pan ding tla cun Lungpho khua ihsi cun an pok suak. Hi ṭum ah tla hi cun hmaisa ih tel dah lo Lungpho pacang ṭha le tlangval cakvak hrekkhat khal in an bet. Cuticun a ni thumnak ni simlam khuathim zik zawng ah tla cun Bukpi khua tla cu an va thleng ṭhupṭho hai. Bukpi lalpa Hau Thang tla cun cuti vek ih a khua kilhim dingin a u le a nau pawl ih lalnak ih an mi le sa pawl in an zawn an ruat ih an tuarnak le an thinphan an mangbangnak pawl theihpi anmah kilhim ding ih minung cuzat an ra pok suak a hmuh tikah a lungawi lutuk tla cu a ṭap sur ṭuaiṭi thei. Cuvek thotho in Bukpi khuami pawl khal in anmah kilhim ding ih pacang mipa fa cuzat zat hriamnam keng le meithal pu an hmuh tikah cun an thin a nuam ngaingai. Ei ding ṭhiṭha an neihmi pawl khal an parah hin siang zetin an pek phah tho. Hi zan tla hi cu ral an von rel thok ih Zalian cun nan khua ihsi in Ṭiau ral khat lam pawl va pannak ding kai ziat saw um, tiah tla cun Bukpi khua ih an pasalṭha Tawkhlei tla cu a von sut. Tawkhlei cun khatlam Lusei ram ihsi in kan khuaram ih ra luh theinak kai hi tuvek ṭhal caan ah hi cun kai hnih kai thum lai a um, asinain kai hnih hi cu hman tlangpi a si, tiah cun a von let. Zalian cun cuti a si ahcun tuini hi ni sarihnak a si zo ih ruangah thaizing zing pitte in kan pok ding ih a kai hnih cun kan rak bawh ding. Kan zar phar aw ding ih khuitawk kai sawn in an ra kai ding ti hliakhlaitu dingah minung mi hrekkhat pali nga hrawng cu Ṭiau ral kan kai ding. An kainak ding hmun kan theih fiang le ve tein kan finkhawm aw lohli ding ih dung kan sip ding. Cuti vekin timtuahnak nei sehla a ṭha kei maw, tiah cun khuatin ihsi a ratu micak mi ralṭha pawl, cu pawl hnenah cun Zalian cun thu a von rawn hai. Lungrawn ihsi in Lianbik siseh, Bukpi ihsin Tawkhlei siseh, Lungpho khua an pasalṭha Kipling khal va siseh, Leisen lam ihsin Thatbil khal a tel ve. An zate cun an lung a kim hai. Cuih ruangah thaizing zingpit te cun Zalian ih ralrel dan vek ih timtuahnak nei ding cun thu an rel hmin ta. Hi zan tla hi cu an naulei pawl tla cu an itthat ṭhiṭha thei lo. Mi hrekin le khon a zan a zan ih Bukpi khua ra pan thei an si ih ruangah hin mi hrekkhat ralkil tla cu an rak sawng aw aw ih cuticun a thaisun lam ih an hmabak thei ṭengṭeng cun hi zan hi cu mi hrek tla cu an itthat thaw lem lo. Ṭiau ral Lusei pawl le Raltinkham ih u le nau pawl hi von do aw sehla ziangtin lehlam a zo in henham a nor neh ding. Hitivek tikcu lai caan ah hin Ṭiau ral Lusei Sailo pawl lawng va si loin Lusei ram ih a umtu hrinhnam dang hrekkhat pawl thawn an finkhawm aw ding si khawh tivek an ruah tikah tla cun ral dotu ding milai tawk fang nawn an ra pok tengteng ding, tiah mi hrekkhat cun an ruat thiam. Cu lawng a si lo, an khua le an ram tiang ih micak, mi hminthang an timi le savom sumruk rori hman in a mitmeng a zoh ngam lo. A kut lawngin savom sumruk hman a that thei an ti reromi Lusei pasalṭha Duhlian tla cu a tel tengteng ding si khawh tivek an ruah tikah mi hrekkhat tla cu an thin a phang zet. Anmah hohatu le anmai hrang ih a ṭha thei bik ding ih Bukpi khua pawl hrang ih himnak a suah theinak dingah ti ih a thiam tawk te ih a ralreltu Zalian hi tuiṭum ah te hin ziang ti vekin mi hleice, mi cak, mi ralṭha, mi sualthiam a sinak hi a hrinpi a u le a nau, a khua le a ram kilhimnak ah hin ziang ti vek takin lansuahtir tak kei maw cu?